Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 16 tarík March 2017, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Bormar dustó ekzon hísafe boiyan leikké hoiyé Miss Yanki Liye. Rohingya tonzim ókkol Rohingya tonkisólla UN ot goijjé boirok. Cóktor oin. Hóboror tofsil. Miss Yanki Liye UN Insani Hókor Kaunsilot ziyán boiyan tuli diyé yíanot hás gorí Arkanot elaka saf gora hoi hom abadi Rohingyar uore ze zulum goijjé iín insani adikaror kilaf jurum fakka óiye, iínolla 52 thana de azadi tehkik uggúa banai tehkik goríbolla zor diya giyé de iín Bormar dustó ekzon hísafe boiyan leká giyé buli Miss Yanki Liye Frontier Mediar intarviu mazé hoiyé. Bormar mazé tákede manúic beggúnor adikar ókkolore difa goríbolla amolot aníbar cámil ói taaluk rakéde ítara beggúnor fúañti hamor anjam dibar icca asé de yían zahér goijjé, lekin hissá yíanot gom ók hóraf ók, ziín deikké iínor uore 52 thani azadir sáte boiyan tuli dibar zimma yó Miss Yanki Littí asé de yían hoiyé. Tehkik komicone Arkanot ki óiye de iínor borabor hakikot monti aní faribóu ar munasib tehkikor zoriya jurum goijjé de ítara sezatti basi asé ar azad asé de iínore hótom goríbar zomanot ó di faribóu buli hoiyé. Suizalandor cóor Jinivat asé de Insani Hókor Kaunsilor 23 nombor holot gelle cómbare insaniyotor kilaf jurum loi Bormar mazé nosol hótom karwai gorédde surki loi Rohingya tonzim ókkol óiye de Arkan Rohingya Union, ARU, Global Rohingya Council, GRC edde European Rohingya Council, ERC e mili Rohingya ókkolor bura halotor uore ijlas uggúa goijjé. Ijlas cúrur mazé Fortify Rights or bani edde zimmadar adikari Miss Smith e Arkanot nize takid gorí deikké de iín besahara ókkol ar begór ói giyé de ítarar boiyan mozin Bormaye Rohingyar uore zibá adomabazi hamla goijjé ibá saisúti monsuba banai goijjé de yían zahér goijjé. Gelle Disembarot Bangladecót foóñicce de besahara Rohingya ókkol loi sual juwab goijjé de ere Bormar militari lockor ókkole miyalafuain ókkolor izzotor uore hamla goijjé de iín, ziyañta manúic furat diyé de iín, fura fara zolai diyé de iín ar e zagat dhaktor ókkol edde insani emdadi dhái ókkolore zaito node de iín ó zahér goijjé. Miss Smith e Rohingya ókkolor bura halotore fakka gorí fare fán tehkik komicon uggúa amolot aníbolla bicí zorurot de yían zor di hoiyé. Bormat Rohingya musolman ókkolor kilaf bura torika loi sibidde iín insani hókor halot edde hókumote Arkanor osol Rohingya ókkolore NVC kad bolazuri dóra dedde iín ARU r lidar Profesor Dhaktor Wakaruddine buzaiyé. Rohingyar uore insani adikaror kilaf jurum ókkol bon goríbolla edde Rohingyar mamlare fura duniyair monti ane fán tehkik komiti banaibálla ar beggúnot midiya ókkol osol towajjo dibálla GRC r lidar Muhammad Alome zor diyé. Gelle Oktobarottí loti cúru óiye de Bormar Rohingyar mamlare tehkik goríbolla banaiyé de Bormar hókumotor komicon ókkolor goloti edde oinnai ókkol ERC r torfottí nominda Dhaktor Hubebe icára gorí diyé. Gelle háilla 15 tarík budbare házoinna 5:30 baze Cókto elaka Pidota Maldat asé de kerasi tel edde petrol besakina goré de duan ekkanottí oin dóri bicí gór ókkol zoli giyé goi. Telor oin de etolla oin nifaito giyé de oinor gari ókkole oin nifaite bicí muckil óiye, e halotor mazé bicí nuksan ókkol ói giyé goi. Oin iín musolman farar hañsé hañsé foóñicce de yíano e farar faijja ezzone hóbor diyé.